Ready? Go. Ani sakoni simi je tabuk se joto episode jora norok simi thai kisa sakra. Actually, company bo khai mi ang tongkha. Tabuk tam mojan soknai se. 5 kilometer o himjak kha. Abo ma kebeng ro tong. Tabuk jora. Kebeng tong kwbangma no tongo. Kubun dophani area rogo hwnkhe. Haiphano lukurokno sana muchungliya. Chini luku jara Tiprasa rok, kha gwnang rok to bujinai, phiyaba kha kwrwi rok Tiprasa tei Tiprasa ni choba no hamjakya. Kisa scope mankhe borok Tiprasa tei Tiprasa ni movement no hamya sai mano. Mane sakni bwsa bwtwi ni bobiswt no kisa kebeng de mano hinwi uansukyawi tongnai rok borok hoito saimaya. Bwswk jora twi chwng kubuni dopha rok bai jagai jagai threat rijak, omorok tang sana thangliya hai hwnkhe, law and order bo nosto wngwi mano. Kintu onek jagao threat bo rijak kha, onek jagao, miya horogo onek kisu wngkha ta, haiphano saliya sana thangliya. Hwnkhe law and order ni bepar tongo, aboni sana thangliya, kintu kiriya se ano domok rwma bai ang bathakya se. Domok rwma bai, Maidula ni bwskango perma bai, David Murasing kirinai je borok ya se. Tamkhe thik ase, kubuni dopharok to amtwi kisa misa khaino mano. Borok le chini hano segwi se bebak nabainani hinwi uansukma bai. Chini borok to twi, Tiprasa to twi, Tiprasa ni bagwi khaimano se. Bengaina abono khe ang to obak opurbo nangjago ta. Belai uanama singsa, belai opurbo je prithibi sakao mohai. Mane belai manthokya ta, bichitro omo hai tangwi himale nijeni dophano, nijeni hamnano, nijeni bwsa bwtwino mwnwi manai jora bo to khub sahos ebong khub alada extraordinary power nang world o khe kwrwi omo hai to chini Tiprasa bisingo kisa misa tongo. Abono twi belai uanao hai se. Omo bo kaisa world o hayung ha saka o kaisa onyo dhoroner manwi no. Tei hayung ha saka o tongma hai to kebo kwrwi kebo Tiprasa bisingo khoroksa khoroknwi omo hai bo tongnai se. Omo bo belai hayung o uanama singsa ta sakni dophano no mwnwi manai jak. Sakni future ni bobiswt no kebengwi manai jak. Abo bo ekta uanama singsa. Aborokno ang mane bobo hai jak uansugwi maya se. Haiphano 99% Tiprasano yoknani muchungjago, je yoknani muchungjaknai boni bagwi choba khaima tongo. Ar jara yoknani muchungjakya bengai tongnai, borok je somoyo bujaknai, tokjaknai, o jaga cross khai tongo chwng. Chini Biswajit Debbarma police kubuni dopharok bai tokharjakmani o para o nukle. Hingkhe o jaga o no butharjago kubuni dopharok bai. Haiphano kwchwng khe kiriya ta, miya phoro kisa misa ano khaijagwi bo. Horo kisa misa khaijak hin khna haiphano kiriya. Himwi tongo. Haiphano baksa Tiprasa rok khe o Biswajit Debbarma butharjakmani, Sukuram Debbarma butharjakmani aborokno uansukya ta. Acting hinwi sai tong. Acting hinwi sai tong. Acting hinwi sai tong. Tak jora chwngno. Haiphano borok je somoyo borok bipodo kwlainai borok chwngno muitu mannai. Muitu mannai. Aphuru chwng borokni bagwi bo tong hai se. Karon aphuru to borok hai khe mwnwi phano yok lak le changjaknai le. Borok khe chwngno je chini hard work no nugwi kwbangma dogan pat rogo salai kha. Baksa kwbang kok borok no chajaknai tongo omono. Phiya baksa hwnkhe omono acting hinwi hwno. Ang borok thani omono no koyani musugo bwkha bai. Acting hinwi hinai rokno ang aswk sana musugo. Omo hai khe himini horsa to thwini thwidi kubuni dophani bulung. Bwswk kosto, bwswk hard work, duniani belai no omo samung kwrak no chwng sio. Haiphano chwng bono step nakha, karon dophani bagwi je acting hwnai rokni bagwi bo. Chwng jephuru thwiwi covid no ba mang kwthwngwi chwng jephuru life no rwi rwkha, aphuru sade o borok chwngno acting de hwnai, aphuru sade o borok chwngno acting de hwnai, abo se chini khe swngmung lukurokni thani o. Omo je chwng khlaimani, chini bo haini yakung yak chwng bahan bwthwi yakung yak ruwaio sao. Chini bo kwbangma no jaiti gosti family kwbangma tongo. Chwng bo norok hai borok hai phano tongma chwng hai phano. Chwng borokni a je samano chwng negative uansukya tak jora. Hai phano je Tripura ha gwnangwi je tei chini oro kok sok phaio. Chwngno baksa dogan pat o acting wngha, acting khaya rwngha, bode porsa. Phiya reality o phainai nwng, o on the spot lama o phainai, nwng 5 kilometer nwng. Chwng jeta oro 100 kilometer ni bara 200 kilometer himthong. Oro no 5 kilometer hing nai phegeno er pore. Bwswk jora tei acting, bwswk jora tei kaham. Obinoi nwng khaya kwrwng nukjaknai phiya chwng kunu saya. Chwng bo borok rok chwng jephru daily soya kosong jekunu mungsa wngwi mani chini life. Abo norok surina se nango. Khulumna se nango. Kwbangma surinai suri tongo. Mwtairokno asawi khulumnai khulum tongo. Chwng borokno belai hambai. Phiya jete acting hwnwi sanai rok norok chwngno thwiwi coffin no jeta box o kwthwi mang kwthwi o kwlaijak aphuru bo de norok acting hwnwi chwngno sanai kho. Abono norok thani chwng swngnani muchugo. Amo belai tough. Hai phano chini 98% chwng tabuk Tripura o hingjak tei 2-3% khe chwng Churaibari cross khe Assam o hasinai. Chwng confident tongo tabuk chwng kaham kheno norok borokni surima bai mwtai rok chwngno Isor rok chwngno bor rwma bai chwng chini energy teibo bar se bario, teibo se bo se bario, teibo se bario omo hai chwng tongo. Aboni bai lukurokno chwng khulumjago. Khanani bisingo no chwng Churaibari cross khainai, chwng Assam state o hanai. Aboni.